Znate šta je problem? Ako mi gledamo čovjeka samo kroz fizičko tijelo i samo smatramo je čovjek bolestan ako ima neku dijagnozu, onda smo mi promašili puno toga. Zato i postoje silne bolesti neizlječive, ljudi neizlječivi koji ne možeš mu napraviti zato što se niko i ne padne mu na pamet da bi trebalo liječiti neko drugo tijelo. Ili čovjek nema dijagnozu, a ima simptome, nije mu dobro, ne osjeća se dobro, boli ga, pritišće ga, ali realno pregleda kod doktora i kažu nema ništa. U stvari ima itekako, ima. Aura je bolesna, jer aura je odmah sljedeće tijelo po gustini iza fizičkog tijela. Tamo kad ima problema, dijagnoza ga ne može naći. Znači, svi aparati medicinski ne mogu i takvi ljudi dolaze dosta kod nas ili dolaze ljudi s kroničnim bolestima. Znate, do bioenergoterapeuta ne idu ljudi koji se mogu izliječiti kod doktora. I ja da sam se izliječio kod doktora, ja nikad ne bi otišao kod bioenergoterapeuta. Ali kad ne može pomoći službena medicina, onda postoje drugi vidovi medicine. Tako da, evo, jedna od tih i energetska medicina s kojom se ja bavim.